Mario Luigi, Sirs. ¿Qué más me tienes que decir? Esto es una reunión emocional. Nos hemos olvidado de deciros algo. También podéis utilizar en pelea vuestras técnicas. Este sonido lo han reciclado. Este es el mismo sonido de cuando tiras una Graveler roca en Pokémon Mundo Misterioso Equipo Rescate Azul. No tengo ninguna duda de que Nintendo ha reciclado ese sonido. Vale, vamos a ver.